pamilat bimba kada lan ide dani pamiasa sarang sangit anedat wang yang restana asen dia tinggian bulan bahasa ring bahasa kalih tadi parlemen berkeriki sanedat penelitian sane memurde jana kirti dharma sadhu duraga egi radir dan sarang sami wandah rahina sane makin sanedat yang ditiang napi mawina ditiang wandah boleh nindih haraga tindik ring bulan bahasa Bali sane makin tinggi rapi dengan sarang sami sanedat susuma ditiang ingin atur sane makin ring bulan bahasa Bali wandah memurde jana kirti binaka dasar nyujur kauripan sane sat lan jagat itu dikala menikah dok sepengrau ide empu kuturan lan ringan mebek jagat di menikah Sri Empu Sri Maharaja Udayana Kasarangin Pamesari Lida Guna Priya Dharma Padmi Angin lirat kali ketika medu pantang berkayu Lida ni ngarasana yang Siti Nikian sektor Hindu ring jagat malik ini angin menikah dalar persidayang Gijan ajar-ajar ring Bali ring agama Hindu mangdane becik medu ring jagat itu wendan ring ajaran Trimurti medu ring dasar punika ide ngaturan ajar beri daging ring tri ide karang ring sejeroning ajaran tri ide karana nika wendan pedaging pun daging sat kerti napi saning master kabos sat kerti pun nika sat kerti nika daging kali druna guruna sat dan druna kerti kabos nika guruna sat marti api nanam druna kerti madu arti suci dadasnya ni sat kerti madu arti nanam kesucian sane patut kelaksanaan ring jaga dimiliki untuk nyujur santi lan jagat itu agih ring homakah ring jagat Bali memiliki ring sejaroning madesa adat sampun wantah kangkam ring aidan nikah agih tidak ada sarang sami makin ring sat kati benika wendan nenam kesucian napi sedalian senam sucian benika agih kaping pertama atma kati samudra kati danu kati wana kati jagat kati lan jana kati yang arti pun kebawasan ring maring kiring kebawasan ring kuniki ngiring napi artin kenenam kesucian benika kaping pertama atma keti nika wadah angin dijucian sarira ring raga wana alit utawi mikros kosmos kaping kali samudra keti ini menika nyucian nyaga bunaki samudra mantah
punika win-winan jagat Bali ini. Kaping 3 Danu Kerti ingin punika nyaga kemudian berada genah-genah tirta lan patirta. Kaping 4 Wana Kerti ingin punika nyaga pelestarian wana utawi alas. Kaping 5 Jagat Kerti ingin punika motiang jagat mangda tertib lan rahayu anduk suam darman dan saudara. Kaping 6 Wanda Jana Kerti ingin punika netian prastitian warwatening imanusa. Ngaji kita dan sarang sami sane mungkin ngiring apiang pikai ngiring Jana Kerti. Nabi mawinan Jana Kerti menika identik cingak ring ap jagat sehari mungkin wendan akeh imanusa kepening kibebaran dan eling ke ida sangang widi. Manda nika ngiring mungkin diraga ngadotin sani sampun pelajaran sani sampun ikan sampun sampun wenten ngiring nika maulih nincepang malih aja ning agama Hindu. Ampun kesadar ning sastra ngiring nika makin dicepang mangdane jagat raga boleh kesukatan terdilan jagat itu. Agi tidak ada sarang sami sanad sing kejang wenten mangkin ring kendan iki uni sampun wenten ring akeh bertiosan ring tradisi budaya lan baga-baga seni tiosan. Sampun tradisi raga disingak ring tradisi budaya sampun campur saking sarung kota tiosan dura negara sampun tias sampuh ring kendan. Angge apabila wenten tradisi gotong royong beriak-beriuk pesanggapan sampun enten menten ring Bali padan menten negara. Angge wenten malih tak bisa nika biuda ring desa adat ampun akeh ngiring singa nika malih pun api antuk ngiring keleban dap-dapang makin ajaran-ajaran sani sampun enten ring gamahin kira-kira. Angge tidak rapi tidak sarang sami. Jadi yang angkanin mikir perjuru penanda kendan ada tidak ringgala pun ini tak bisa nuker tidak ngaduk madur. Rapi tidak ni dua ni ngasapa nika ngiring mangkin sikiang raga mencikang raga melaksana sedek pujik mana ada patut ribekas iraga boleh penyukartan diri dia sangat dewasa. Agi ratu itu dari sarang sambilan pada reksa sarang sami. Didian ameniko atau didian ada kendan menggah dan menggah ringkayun mangda nyaka borang. Mugi-mugi ide asung kerja paswejan ide pada sangyang ini ijen iraga manugrah ijen iraga sukatan dan mugi astu iraga sarang sami oleh banyak kedan ling jagat ada pendidik. Anggi penikah atau tidak sama dengan ada tidak para masuk semua para masanti. Om Santi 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 Om.